pourquoi pas? Perché no? Si c'est pour toi que tu le fais. Se è per te che lo fai. Peut-être que derrière, il y a des besoins affectifs, des besoins sexuels. Può essere che Tous dietro les questo ci bébés, siano dei bisogni sessuali, delle tous les mancanze. enfants se masturbent. Tutti i bambini si Ne masturbano. cherchez pas. Non cercate. On leur a pas donné un lexique érotique ou n'importe Non quoi. non le abbiamo dato un dizionario dove c'era scritto autoerotismo. Mais pourquoi pas? Perché no? Mais la seule chose, c'est qu'il n'y a pas le partage. La sola cosa è che non c'è condivisione. Et il y a quelque chose qui est plutôt rétrograde. E in questo c'è qualcosa che definirei un po' retrogrado. Parce qu'il n'y a pas vraiment l'offrande. Perché non c'è veramente questo spazio di offerta. Mais je suis encore désolé, Ma mi dispiace, ma il ne fait du mal à personne. non fa del male a nessuno. Il n'évolue peut-être pas, Può essere non permette una vera mais il ne evoluzione, détruit personne. ma non distrugge nessuno. Tu comprends? Capisci? Et pourtant, la masturbation a été aussi condamnée par les E religions. la masturbazione è stata anche questa condannata dalle religioni. J'avais une de mes clientes Uno delle mie clienti qui était adolescente dans une école catholique. che ha fatto l'adolescente in una scuola di cattolici, La nuit, la notte une religieuse una religiosa, una ne suora, dormait jamais. non dormiva mai, Elle passait dans le dortoir passava nel dormitorio avec un bâton con un bastone et elle tapait sur les filles qui n'avaient pas les mains sur les couvertures. e picchiava sulle ragazzine che non avevano le mani fuori dalla coperta, così. Elle ne devait pas avoir les mains comme ça, non, Non non. doveva avere le mani così, ben aperte. Et toute la nuit, E tutta la notte, elle m'a dit après, je n'arrive toujours pas à dormir. e ancora mi dice non riesco più a dormire. La nuit, elle avait programmé Perché la notte si era programmata que mes mains soient là, que mes mains soient là. e le mie mani dovevano Può essere restare lì. così per non essere svegliata. Bon, c'est un exemple. È un esempio, Parce que pour pas que les filles se masturbent, Perché per evitare che le bambine si masturbassero, l'année dernière, l'anno scorso, dans la religion catholique et protestante en Allemagne, nella religione cattolica e protestante in Germania, il y a eu 400 procès ci sono stati sur des prêtres pédophiles et violents. 400 processi contro dei preti pedofili e violenti, Parce qu'ils sont dans une croyance. perché sono in una credenza. Et cette croyance, ils ne rentrent pas dans le système de l'adulte. Credono in questo e non entrano nel sistema dell'adulto. Un pédophile, Un pedofilo, pour moi, c'est bien sûr un malade qui n'a pas grandi. per me, è un malato, qualcuno che non è cresciuto. Il est resté dans le système de l'enfant. Qualcuno che è rimasto, una parte di lui nel sistema del bambino. Parce que comment un adulte, Perché come un adulto, normalement constitué, normalmente psichiquement, costituito peut avoir une érection devant un bébé può avere ou un enfant. davanti a un bebè o un bambino. Là, je sais pas, je comprends pas. Io non posso capire. S'ils ont ça, c'est parce que dans leur système, ils sont restés des enfants. Se vivono questo è perché nel loro sistema sono rimasti dei bambini. Mais ceux-là, ils vont pas vers des femmes un peu costauds, non. Ma questi uomini non si avvicineranno delle donne più forti. Et c'est tout le système qui a été cassé. È tutto il sistema che è stato distrutto. Le système, moi je plains beaucoup tous ces prêtres. Io sono desolato. Parce que c'est les premières victimes de cette castration sur la sexualité. Le prime vittime di questa castrazione sulla sessualità. C'est les premières victimes. Sono le prime vittime. Où ils se défoulent violemment ou sexuellement. C'est aussi de la violence sexuelle. La violence, c'est contre l'autre. Quindi vanno a fondo verso la sessualità contre l'autre. Contro l'altro. Et surtout contre un enfant. E soprattutto contro il bambino. En plus. In più. Parce que on leur donne pas il y a un bloc. Tout à l'heure j'ai dit, quand la sexualité est bloquée, il n'y a plus l'évolution. Prima l'ho detto, quando la sessualità è bloccata non esiste più evoluzione. On bloque la sessualité. Si blocca la sessualità.
hein, le corps il grandit, mais il corpo cresce, ça reste à 3, 4, 5 ans, ma 10 ans. l'altra 12 ans, parte peu resta importe. 3, 4, 5, 12 anni. L'adulte il a 40 ans, mais ici c'est 12 ans. L'adulto ha 40 anni, ma a questo livello ha solo Parce que c'est 12 bloqué. anni, perché c'è stato un blocco. Il faut que le physique et le psychique Bisogna che il fisico e la parte psichica crescano montent ensemble. insieme. Par exemple, moi je suis... Bon, c'est du spectacle, c'est la pornographie. Per esempio la pornografia C'est du spectacle, è dello spettacolo, mais c'est toujours contre l'autre aussi, et souvent contre la femme. è spesso l'immagine è spesso contro l'altro, contro la donna in particolare. Bon, ça peut être un spectacle, c'est bien, mais Poi sono uno ça spettacolo. n'a rien à può voir avec la essere bene, sexualité. ma tutto questo non ha niente a che vedere con la sessualità. Peut-être que des gens un peu bloqués regardent ça et puis ça leur donne des idées. Può essere che delle persone un po' bloccate guardano un film così e questo gli dà delle idee, le Et sblocca après un se po'. donner le droit de le faire en tant qu'adulte. E après dopo devono darsi il diritto di fare la stessa cosa in quanto adulti, Simplement comme pour démarrer une voiture. come accendere una macchina. Bon, autrement c'est tout extérieur. Se no è sempre qualcosa che succede all'esterno.